Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n larebɛa, 4 cutamber 2024. Newwi-d yiwet tḥawact isallen, surtout à caractère social, tamɛict akkit dakini ɣur-neɣ, u diɣenni ad d-nawi kra isallen ɣef terbaɛt taɣelnawt akked la JSK. La JSK ifi ad nebdu yes, imi tura akk ya waḥed n, ad s-nini waḥed n, ad d-nini, tura wen-t-id-nniɣ, 33 dqayeq akkenni, sufeɣ-d la JSK belli, nnan-d belli atah nuɣal ar uheggi, tuɣal ar les entraînements terbaɛt la JSK, ass-agi, tameddit-akini, deg unnar annexe, mačči deg unnar akk n Ḥusin Ayt Ḥmed, mais le terrain annexe i yellan rrif-s, dinna i ɣur uɣalen ar uheggi, akka tettwalim dakini. C'est sur le terrain annexe du stade Hussein Ait Ahmed que les hommes d'Abdelhak Benchikha ont repris les entraînements ce soir. Voilà d acu i d-yeffɣen deg yiḍelli, anda i d-xebbren belli tarbaɛt n la JSK tekcem-d ass lḥedd di Ṭṭurk, i tmurt n Ṭṭurk, mbeɛd yiwen uheggi iḍulen di 16 septembre, 16 ɣuct, armi d ass amenzu n septembre i d-rzan sihina ar dakin uɣalen-d, donc, ass lḥedd ar tmurt, voilà, bac ad heggin tilɣuɣa ara d-yilin ad tebdu ass n 19 cutamber akini ideg i nella. Mazal ar tura ur d-iban ara exactement ma yella ttwaheggant tlufa bac ad turar terbaɛt n la JSK deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Wezzu, neɣ dakini deg unnar umenzu n novembre, imi ara tebdu akkagi, ay ma heggan-d akk ttawilat, axaṭer ilaq ad yili, ad tili une société neɣ un office n ddewla ara yesselḥun annar akini. Ar tura ur nwala ara un texte akka yeffeɣ-d, la création n l'office, neɣ ma yella kellfen l'office i iɛeddan i mazal-it yettseyyir annar umenzu n novembre, ma kellfen-t d netta ara ibedden ar tlufa. Leḥwayeǧ-agi akk s lqanun i leḥḥunt, leḥwayeǧ-agi s lqanun, responsable yesɛa responsabilité ɣef leɛbad imi ara d-rzun ar wennar, wara yassuren la sécurité, wara iṭelben bac ad d-rzun akk ttawilat akini, bac ad d-recrutin les stagiaires dinna, ixeddamen, et cetera. Donc, ayakini akk ilaq un décret, neɣ une décision exceptionnelle anda ad kellfen l'office n unnar umenzu n novembre ad ikemmel leqdic-is deg unnar akini en attendant. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-agi. Donc, ass-akini uɣalen-d yimyuraren n la JSK, bdan les entraînements, akka tettwalim dakini, ttṣawren, tessufeɣ la communication n la JSK tameddit-akini, waḥed 30 dqayeq ayakini, nettraǧu nenna-yas imi ahat ad d-yeffeɣ kac ḥaǧa nniḍen. Pour le moment, ulac acu d-yeffɣen. Balak sya ad nfak, sya ad nelḥu di l'émission akini, imi ahat ad d-ibin kra n wejdid nniḍen. Voilà d acu ara d-nawi ɣef la JSK. Tura aɣbel ameqqran d annar umenzu, d annar Ḥusin Ayt Ḥmed, ma yella d uraren deg-s neɣ xaṭi. Ayen nniḍen, le mercato, le mercato, am Ben Chixa, asleɣmay n la JSK, am Ḥakim Meddan, anemhal amatu, neɣ le directeur général n la JSK, nnan-d, il n'est pas clos. C'est vrai, yettkemmil arma d ass n 10 septembre akini, mazal-d ala 5 yyam neɣ 6 yyam i d-mazal ad yeɣleq le mercato. Donc, ma yella ad d-rnun amyurar nniḍen neɣ, pour le moment, nnan-d nutni mazal ur yeɣliq ara pour la JSK. Est-ce que ad d-tawi kra neɣ ur d-tawi ara? Ad nwali, kul nekni ma yella-d kra, bien sûr, dès qu'ad d-yeɣli kac ḥaǧa akkagi officiel, parce que lhedra ad d-awin flan, hedren d flan, selon une source autorisée, et cetera. Nekni ur tent-nessin ara tidak-nni. Ticki kan yella kra iban, yegzem, teddez, tebrez, akken qqaren, akken ad t-id-nawi. Mais ula c'est pas la peine, ur nettkellix ara fell-awen, c'est un travail honnête, professionnel, ilaq ad nkemmel dima deg wayakini. Ur ẓriɣ a wid i d-yeqqimen yid-i, ma zemren kan ad iyi-d-inin ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata, ar dinna ar ɣur-wen, ttwaliɣ yekcem-d Yeɛla Seklawi. Azul, bonsoir, a Yeɛla Seklawi, lɛeslama-k. Émission en direct, voilà, c'est bien sûr émission aql-aɣ en direct. Ini-d kan ma yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata, xdem-iyi-d un petit mot, ma yella c'est ok neɣ xaṭi. Voilà, nettkemmil, donc, tamezwarut, tarbaɛt, ad d-nawi awal imiḥat ɣef terbaɛt nniḍen icudden ar tmurt n Leqbayel, tarbaɛt Bexbu, bien sûr, tarbaɛt Bexbu ara yuraren azekka yiwen n match, d tarbaɛt Bexbu, akka tettwalim dagini. Takini ad turar azekka nettat akked l'USM Xancla deg unnar le complexe sportif La Cigale n Tabarka, anda txeddem aheggi acḥal ayaki, 10 yyam ayakini i tella dihina. Donc, ad d-tili d timlilit tis rebɛa, tarbaɛt Bexbu dihina, di Tunes, di Tabarka. Donc, ad d-tili temlilit akini tis rebɛa, timliliyin timezwura snat texṣer-itent contre l'USMA, ma contre l'USMA akked l'USM Mustɣanem. Voilà, contre l'USMA texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen, contre l'US Mustɣanem texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d timlilit tis tlata taneggarut iɛeddan ussan, ass n letnin akini iɛeddan, donc, s diḍelli, dima le complexe sportif La Cigale i yurarent, nettat akked l'US Biskra. Terbeḥ terbaɛt Bexbu tlata yiswiyen ɣer ulac, iswiyen i d-yewwi Rayan Ayt Mulud, Zidane Mebarakou akked Khalid Dahmani. Voilà, donc, azekka ad turar timlilit zdat l'USM Xancla, dima dihina di Tunes, neḍmeɛ bien sûr tarbaɛt Bexbu ad taẓ ar zdat, ula d nettat ad taf iman-is. Voilà, nettkemmil, balak ad d-nawi tura ɣef terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, ara yuraren azekka, tarbaɛt n Vladimir Petkovic, i d-ixeyyren 26 yimyuraren bac ad uraren, bac ad ilin i stade akini, ama d ass n 11, ama d ass n 10 septembre. Azekka ad d-tili temlilit gar terbaɛt n tɣelnawt tmurt n Lezzayer akked terbaɛt akini i d-ixeyyer, donc, le Petkovic, d wikin i d-isélectionné, isélectionné-d Mandrea Guendouzi Oukidja, Bennacer, Zerrouki, Boudaoui akked Zorgane, sin ɣer-s, d wikini, Ayt Nuri, Xasef, Ḥaǧam, Madani, Tugay, Ben Sbaɛini, Belɛid, Mandi, Ɛeṭṭal akked Farsi. Sin ɣer-s, tarbaɛt nniḍen d wikini, Ɛawad, Sayud, Ɛmura, Ben Reḥma, Meḥrez, Ḥaǧ Musa, Ben Ziya, Guri akked Buneǧǧaḥ. Donc, d wikini i d-ixeyyer, donc, usleɣmay, neɣ le sélectionneur national, Petkovic, bac ad uraren contre la Guinée équatoriale. La Guinée équatoriale, d timlilit, donc, ad d-nini azekka deg unnar n Miloud Hadfi di Wehran. Donc, voilà. D aya i nezmer ad d-nini ɣef temlilit-agi ara d-yilin, donc, azekka, n wass n lexmis, c'est la première journée éliminatoire de la CAN 2025. Voilà, d acu, ayen yeɛnan le football akked d wayen nniḍen, le football surtout, d acu i d-ḥawceɣ ass-agi. Qqimet-d ad d-nawi takwit ɣef la météo, ad d-nawi ɣef kra n tlufa i d-yeḍran dagi i Tizi Wezzu, i d-yeḍran di tmurt en général. Ma tebɣam ad asent-id-teslem, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi takwit fell-asent. Tanemmirt. Nettkemmil. Voilà, nuɣal-d directement ar Tizi Uzzu. Nuɣal-d directement ɣer Tizi Uzzu, akka tettwalim ar deffir-i, le fond-ina, surfet-iyi ma ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ, bac kan ad d-heggiɣ kra les sujets, heggaɣ-ten-id déjà, Mais bɣiɣ, bien sûr, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ de façon organisée. Akka d-tettwalim dakini, semmaɣ-as la rubrique-agi d tajdiṭ, akka d asawen, ad tt-id-twalim régulièrement, ayen ad d-xedmeɣ le système-agi dakini. Donc, i tikkelt ar tayeḍ ad d-twalim akka leqdic ɣef, ad d-nawi tteswira, en même temps, ad d-nuxem, ad d-nkumunti tteswira-nni, ad d-nawi surfet-iyi, ad d-qeɛdeɣ kan ayen akini, voilà. Hata. Seg wul ay yettbeddad i wawal, axaṭer en même temps xeddmeɣ-d, ttheggiɣ-d akkit ttawil akini. Donc, ma tebɣam ad bduɣ ass-akini tamsalt akini, tettwalim-d akini, c'est des images, ad nebdu yiwet yiwet, ad tent-id-nkumunti. Yella yiwen umkan dakini, la ville Tizi Wezzu, yeɛjeb-iyi s waṭas. Acuɣef? Tella la discipline deg-s. Tella une discipline extraordinaire. Ɣef ṣṣbeḥ, ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ɣef 5 n ṣṣbeḥ, ad d-tɛeddiḍ dinna, ad d-tafeḍ inehharen, wid ileḥḥun s tkeryas, ad d-awḍen ar dinna, ad d-afen feu rouge, ad ḥebsen. Hat, waliwet tura dakini. Hat, c'est un feu rouge. Ɣef 6 n ṣṣbeḥ dakini, ha? Ɣef 6 n ṣṣbeḥ, c'est un feu rouge. Iban, wwḍent-d snat tkeryasin-a, feu rouge, ḥebsent, ur bujint ara. Ur bujint ara, armi tɛedda ar feu vert. Hata, waliwet. Hata feu vert d wamek ruḥen. Et pourtant, ulac ar zdat, ha? Ulac la circulation, neɣ ayen, d lewhayem, les gens, ils sont respectueux, ttrespektin vraiment lḥala amek i tetteddu deg umkan-nni. Xas akken ulac tikeryas yettɛeddayen akka, à gauche, à droite, c'est un carrefour, un grand carrefour dinna. Et pourtant, ad d-awḍen ar dinna, feu rouge, ad ḥebsen, sekneɣ-awen-t-id, ad t-id-ɛiwdeɣ ma tebɣam ad t-id-twalim. Ha-t-an, c'est un feu rouge, ttbanen-d les feux rouges. Ha? Ceɛlen. Et pourtant, ur ɛeddan ara, armi d-yewweḍ feu vert. Feu vert, tura ad qelɛen, ad ruḥen. Voilà, wwḍeɣ-d ṣṣbeḥ akini dinna, ṣewreɣ-d amkan akini, iɛǧeb-iyi. C'est vraiment formidable. Les gens, ils sont respectueux, leḥḥun s leɛqel-nsen deg umkan-nni, d ttrebga diɣenni, u d, c'est pas question, yeḥka-yi-d yiwen yettili-yi, yenna-d ruḥeɣ ɣer Lalman, yenna-d qqimeɣ deg l'hôtel i texxamt, yenna-d beddeɣ-d ar texxamt akka ttxezzireɣ-d, yenna-d ɣef 11 n yiḍ, ɣef 11 neɣ 12 n ccetwa, yenna-d txuṣṣ la circulation, lɣaci berra, ulac, y a pas beaucoup de circulation, ulac pratiquement. Yenna-d i temdint-nni anda yella, yenna-d ɣef 11 n yiḍ, yenna-d ttwaliɣ leɛbad ad leḥḥun tik, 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 ad awḍen ar yiwen umkan ad bedden dinna. Yenna-d ad bedden, umbeɛd ad rjuɣ ciṭuḥ, yenna-d ad ten-waliɣ ruḥen. Yenna-d mi ur d-iban ara acuɣef i ttbeddaden deg umkan-nni. Yenna-d armi d azekka-nni ṣṣbeḥ, wwḍeɣ ɣer umkan-nni, yenna-d ufiɣ c'est un feu rouge. Yenna-d ulac la circulation automobile, et pourtant c'est des piétons, ad d-yaweḍ teswiɛt-nni yufa-d feu rouge, ur ilaq ara ad iɛeddi, même f uḍar, deg yiḍ, ulac la circulation. Yettraǧi, parce que tɛelmen la discipline dinna. Voilà d acu wwiɣ-t-id wakken d l'exemple ar dinna, aql-aɣ ula d nekkni ad ten-nɛan dima ahat ar zdat. Tigi snat ttṣawar-agi i d-xeyyreɣ, donc tura ad wen-id-sekneɣ yiwet lḥaǧa, tiri-tt, tesɛa, akka d-tettwalim, i ukessar akini tura, tettwalim-d la photo tis tlata, tis tlata d acu-t? C'est un abribus. Un abribus, muqlet acḥal yemsex, Anwi tebɣam ad yeqqim deg umkan am akini, le banc akini, dans un abribus? L'abribus akini mačči ḥaca netta i yellan i lḥala akini akk. Les abribus akk presque dagi i temdint n Tizi Uzzu mesxen akkin. Ur neẓri ara acuɣef imi ten-xedmen, imi ten-texdem tɣiwant n Tizi Uzzu. Acuɣef i tikkelt ar tayeḍ ad tceyyeɛ ixeddamen ad ten-ssirden, ad ten-ssirden, ad ssirden i tamiwin nniḍen, axaṭer diɣenni ad truḥeḍ ad teqqimeḍ dihin, xas teɛyiḍ, ad triḥeḍ, rriḥa n diri dinna, malheureusement, hata lḥala, les abribus dakini di temdint n Tizi Uzzu, neḍmeɛ ad xedmen une opération kul 15 n yum, kul 10 yam, ad awin ixeddamen, ad ten-ssirden, ad ten-ssirden, ad qqimen lɛibad. C'est vrai, ssexṣaren yimdanen, llan wid ixeṣren, yessexṣaren, yettḍeggiren aman n tasa ar tama-nni. Meɛna, c'est pas une raison bac la collectivité yesɛan deg ufus-is ttawilat, sɛan idrimen, taɣiwant n Tizi Uzzu, nekk xedmeɣ deg-s waḥed useggas i xedmeɣ i tɣiwant n Tizi Uzzu, comme administrateur, enfin, xedmeɣ i teswiɛt-nni, muhim, xedmeɣ i la commune n Tizi Uzzu, eh ben, le budget-nsen, il est très fort, yeččur d idrimen, zemren ad d-recrutin, zemren ad xedmen ttawilat bac les abribus d lɛib. Ad ruḥen iberraniyen, ad yebɣu yiwen ad yesteɛfu neɣ dans un abribus, ad yaf akka. Tura nekkni nwulef. Mi iberraniyen, wid i d-irezzun ar daki ar temdint n Tizi Uzzu, ilaq usired imekwan akini. D'ailleurs, ttwaxedmen de telle façon, tzemreḍ ad tesmireḍ kan aman, ad yuqem, yeshel, un petit balai, ad lḥunt tlufa. Qu'est-ce qui empêche de faire ça, hein ? C'est malheureux. Voilà, donc, ad nɛeddi ar tteswira tis rebɛa, tis rebɛa, akka tettwalim dihina, tis rebɛa, d ayennat, d ahicur. Ahicur, ula d tamdint n Tizi Uzzu tesɛa lḥeqq-is uhicur. Akka teẓram les cités n zik, les cités yettwabnan, sɛant akal, ça va, xedmen-asen l'environnement, ma d lebɣi, ad yedéveloppi, ad xedmen les jardins, ad xedmen ayennat. Malheureusement, ad d-yaweḍ unebdu, ahicur-nni yettɣima akkenni, u tiswiɛin tettekkar tmes. Tikkelt-agi iɛedda deg yiwen wemkan, rrif lbatimat, yekker uhicur, tekker tmes deg uhicur, rɣant ttjur même, rrif lbatimat. Rrif lbatimat. Wala, il y a un effort, ɛla kulli ḥal, bac ad kksen ahicur akkenni gar lbatimat, wala, il y a un effort, llan wid diɣen imezdaɣ iḥellan akked, iḥellan akal zdat lbatimat, umbeɛd ssulin-d dinna les jungles, d leɛǧayeb, leɛǧayeb, akal mačči-nsen, mi ḥellan-t-id, sselk ayennat, umbeɛd sekkren daxel tibḥirin, umbeɛd abandonnent-ten, axaṭer yettkellifen waman, yettkellif lxedma ayennat, mi ahicur umbeɛd yeddukel ar dinna, yezmer mi ara tekker tmes dinna, yezmer ad iɣer lbatimu-nni ad yerɣ. Ilaq imḍebbren ad rren ddehn-nsen ɣer wayakini. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, imi d-ufiɣ amkan-agi yerɣan, yerɣa, tekker tmes dinna, umbeɛd uzzlen-d les pompiers, ssensen-t, imezdaɣ diɣen uzzlen-d, xedmen lmeǧhud-nsen, bac ssensen-t, mebla ma udreɣ-d la cité neɣ lḥara anda d-yeḍra wayagi, yettwassen ɛla kulli ḥal, wid izedɣen dinna, ma walan-aɣ-id, ad d-fehmen. Sɛeddayeɣ-d syenna, c'est une belle cité, lɛali-t, sɛan stade Matit, wakken qqaren akkenni, sɛan un petit espace bac ad yeqqim bnadem, mais llan imekwan akkenni, malheureusement, yesɛan ahicur yeqqim akkenni. Ilaq ad ḥuccen, ilaq de temps à autre ad s-xedmen ttawil de telle façon, mulac ad tekker tmes, ḥedd imekwan, ḥedd iberdan, ad tseddu même lbaṭimat, mbeɛd ad tt-yewqeɛ uɛeggeḍ d unam. Voilà. Ad nɛeddi ɣer tteswira tis xemsa. Tis xemsa d acu-t? Tis xemsa d lesfenǧ. Ya ɛaǧaba, ya ɛaǧaba, muqlet, muqlet. Ufiɣ-d ḍeggren pratiquement d yiwen ṣṣak d ameqqran n lesfenǧ, neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar, lesfenǧ, amek i s-qqaren akken i diɣen, yesɛa isem nniḍen, nekkni neqqar-it lesfenǧ, akka i t-neqqar nekkni. Donc, voilà, ufiɣ-d lesfenǧ ḍeggren-t akkagi. Ayen, yeɛni, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer sujet-akini, wid iḍeggren akka lesfenǧ-akini. Mačči amer d lebɣi, walan ur yenzi ara, walan ur t-ttawin ara yemdanen, ad xeẓren ḥedd les associations, ilaq ad ilint des associations, ad ssiwḍen ar dinna, ad t-fken i wid ixuṣṣen. Ad t-fken i wid ixuṣṣen baṭel, au lieu ad t-ḍeggren akka deg winat, deg les sachets, c'est malheureux, ufiɣ-t-id akkagi, ṣewreɣ-t-id, yeɛni, teɛǧeb-aɣ amek i d-yella wayakini. Mazal, mazal tteswirat nniḍen, ad d-nawi tteswirat nniḍen, tikini, tikini, ils sont liés à l'actualité. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ur ẓriɣ ara wid i d-ikecmen dihina. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ay Ɛla Seklawi, kečč kan i d-irayajin, tanemmirt-ik. Ad d-uɣaleɣ ad ak-id-jawbeɣ d acu i f-id-testeqsaḍ. Mais en attendant, ad nkemmel ttṣawra akini. Ttṣawra tamezwarut i d-tettwalim akka d akini, c'est un accident i d-yeḍran di ṣṣebḥit akini, deg ubrid n Draɛ Ben Xedda, di Tamda, rrif Tamda, anda myewwatent snat tkeryas, blisin tlata yemdanen, terza la protection civile ar dinna bac ad tsellek wid ufi teḍra tyant akini. Donc, imi myewwaten, heureusement, choquin kan, c'est pas, ur teḍra ara un grave accident, akken qqaren un grave accident. Tura, côté matériel, bien sûr, yettili-d lexsara. Ayɣer? Axaṭer yella-d ciṭuḥ ugeffur akka d amecṭuḥ. Yella-d kan ciṭuḥ ugeffur, hop, teḍra-d le dérapage. Nnan-ak ass-akini diɣenni, axaṭer iwet-d ugeffur tameddit akini, nnan-ak gar-aneɣ akked Bumerdas, ḍran-d acḥal le dérapage i d-yeḍran, leḥḥu s leɛqel d lɛali-yawen. Dɣa, ma neqqim diɣenni ad d-nuɣal ɣer yiwen ubaxix n ubrid i d-yeḍran deg umkan imi qqaren Ǧebbahiya, lǧiha n Bwira. Voilà, tteswira-yakini tessufeɣ-itt-id l'ENTV neɣ Tilivizyu Lezzayer di la page Facebook-ines, anda d-tettbin belli iɣallen n usellek rzan ɣer umkan-nni. Nnan-ak yella-d unejmuɛ ass-akini, di ass-akini neɣ ussan-akini, walaɣ si la page officielle de la télévision algérienne, nnan-ak yella-d unejmuɛ ɣef lḥala-agi n Ǧebbahiya, daymen iḍerru deg-s, ḍerrun deg-s ibaxuxen n ubrid, neɣ les accidents de la route, nnan-ak bac ad xeẓren d acu i d ssebbat i f-id-ḍerrun. Ufan les poids lourds, les poids lourds surchargin ayen yettneqqilen. Imi ara ttsurchargin, rnu diɣen i lketra-nsen deg l'autoroute est-ouest akini, nnan-ak ssefsaden abrid. Rnu-yas l'excès de vitesse n kra, ḍerrun-d daymen les accidents dinna. Alors, nnan-ak ttnadin tura amek ara d-afen tifrat i temsalt akka am takini, anda ad ḍerrun les accidents akka am akini, ilaq ad ḥebsen, ilaq au moins ad sneqsen deg-sen. Malheureusement, ixaṭer acḥal d abrid, imaginez, ad tleḥḥuḍ akkagi, ad d-iruḥ semi-remorque neɣ ad s-qerṣen les freins, ad k-id-yaf ar zdat, ad k-ikrazi, kečč ur tebniḍ fell-as, xas tleḥḥuḍ s leɛqel, xas bɛid ccer fell-awen, ɛla kulli ḥal, bɛid ccer fell-awen, fell-aneɣ. Mi d ayen i d-iḍerrun, malheureusement, Umbeɛd ad truḥeḍ ad tivitiḍ, ad tewteḍ wayeḍ, win ad k-id-yewwet, ad tewteḍ wayeḍ, wayeḍ ad k-id-yewwet. Et ainsi de suite, akka i ḍerrun ibaxixen n ubrid. Voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ tamsalt akini. Ad nkemmel ar yiwet tteswira teffeɣ-d ass-agi, teɛǧeb-iyi s waṭas, imi le commentaire i d-fkan, wakini d annar n ddabex uḍar. Donc, d akini d les tribunes n yiwen unnar n ddabex uḍar, anda d-tesbin amek i ttɣiman les supporters zik. Wala ur tessen kan amek i rsan akkit, rsan akkit lvistat, tikrabaḍin, ayennat deg unnar, di les tribunes, ḥaca yiwen. Alors, xedmen-d un commentaire, nnan-ak wikini akk i d-tettwalim akka seggmen iman-nsen i les tribunes, nnan-ak wikini dayen fuken. Lqum-agi ifuk. Yegra-d kan wihin i yeqqimen akka sufella lḥiḍ. Winna akked warraw-is, d warraw n warraw-is, nutni werten. Ḥaca d netta i werten inurar. Malheureusement, ça veut dire le niveau iṣubb, malheureusement. Tella yiwet tteswira diɣenni, tesseḍs-iyi-d ass-akini, takini d abiyi n 50 dinars. Cfam akk fell-as, mazal-it normalement ur yettwakkes ara. 50 dinars, anda d-yettbin utraktur, un tracteur, akked sin leɛbad sufella. Nnan-ak yiwen ubrid, Lɛezzuni, ad t-idekkeṛ Rebbi s lxir, ẓriɣ waqila yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Nnan-ak iruḥ ad yexdem reportage i tama n Mesɛed. Akka i tt-id-ḥkan, ḥkan-tt-id akkagi. Ma yella ad iṭul Rebbi di leɛmer-is, ma yemmut ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Mlaleɣ-t-id asmi xeddmeɣ i Tisemsilt, d argaz lɛali, voilà, Lɛezzuni, ur t-nessin, d argaz lɛali, il est magnifique. Voilà. Nnan-ak iruḥ, ur ẓriɣ ma d ṣṣeḥ neɣ wwin-tt-id s uqeṣṣer. Nnan-ak iruḥ ar Mesɛed. Mesɛed, waqila ǧiha-yakini n Msila neɣ anda. Nnan-ak ixeddem dinna, yettfilmi, nnan-ak iɛedda-d utraktur. Alors, deg utraktur-nni yedda-d yiwen, d win inehhṛen akkenni, anehhar-nni akked, yedda-d yiwen ar tama-s. Dɣa iṣubb-it-id, dɣa yettfilmi-t, yesteqsay-it, yenna-yas: "Ur ilaq tagi lmuxalafa, ur ilaq ara ad yerkeb yiwen rrif n traktur akkagi. Ilaq d win inehhṛen kan ara inehhṛen, ur yezmir ara ad yeqqim wayeḍ ar tama-s, deg umkan-nni à côté." Dɣa nnan-ak winna yesteqsa akken, yenna-yas: "Ayen i turiḍ?" Yenna-yas: "Tagi d lmuxalafa." Yenna-yas, yenna-yak yewwet ar lǧib, yewwet ar lǧib, yewwet ar lǧib, ata akka dakini, yewwet ar lǧib-is, ijbed-d abiyi-akini n 50 dinars, ijbed-it-id, yenna-yas: "Bon, tenniḍ-iyi-d akkagi, acuɣef akka deg ubiyi, deg idrimen, yedda-d, yezmer ad yeqqim?" Nnan-ak, le commentaire i d-xedmen ɣef wayakini, nnan-ak Si Lɛezzuni ipliyi les bagages-ines, la caméra-ines, yuɣal-d ar Lezzayer. Il y a aucun commentaire à faire de plus ɣef wayakini. Voilà. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid i tt-id-yeḥkan. Anef-ak s tteswira-yakini, u yakini diɣenni, ça nous interpelle. Akka tettwalim dakini, d yiwen yewwi-d, yeččur-d pratiquement, ayen atina la benne-ines, d ṭumaṭic yettḍeggir-itt dakini. Au lieu ad s-id-sneqsen ssuma di ssuq, ttḍeggiren-tt akkagi di la décharge, c'est des quantités timeqqranin n ṭumaṭic, daki d timellayin, daki d timellayin, d timellayin, ttḍeggiren-tent, au lieu ad sent-id-sneqsen ssuma, d aḍegger i tent-ttḍeggiren bac ad teqqim ssuma-nni tuli, malheureusement. Ffɣent-d des images ɣef ṭumaṭic, ffɣent des images daɣen ɣef ssardin. Axir ad t-ḍeggren ula ad sneqsen ssuma-ines. Malheureusement, llan kra akkagi, amer d lebɣi, anda ten-sfuḥen ssrabes n ddula, ilaq ad sen-fken ṭṭriḥa akken i tlaq. Ils méritent. Mi daɣen tella yiwet lḥaǧa, c'est que nekkni la société civile, les associations ur organisent ara iman-nsent pour recevoir yiwen tura tteddunt balak tmellayin ad xeṣrent, neɣ tetteddu ṭumaṭic ad tefsed, neɣ ayen nniḍen, ad ruḥen les associations akini, ils vont recevoir les quantités akini, ad tent-fken i iẓawaliyen, i wid ixuṣṣen. Ur d-srusuyen ara lqima di ssuq, mais au moins ad xedmen ttawil bac ad ten-ssiwḍen i wid ixuṣṣen, akken xeddmen i tmura nniḍen, ttrécupéren di les supermarchés, les grands marchés, ttrécupéren-d aynat, akka, sselɛa yetteddun ad tefsed, ama d lyaɣurt, ama d afermaj, ama akken qrib kan ad temmet, ad tt-ssiwḍen i ḥedd les associations, ad tefk i wid ixuṣṣen, ad tefk i wid ixuṣṣen, ur ttak ara i wid yesɛan, wid yesɛan xaṭi. Ad ilint des associations, ad organisent iman-nsent, ad krunt un local, ad tent-ɛiwnen yimdanen ad krunt un local, ad xedment un tri i sselɛa-yakini, ad xedmen un tri, ayen n diri ad t-ḍeggren, maɛlic, ayen lɛali ad t-fken i wid ixuṣṣen. Au lieu ad t-ḍeggren akihina, ad iruḥ yiwen ur yesfaydi yes, c'est malheureux, voilà. Donc, voilà, c'est la nouvelle rubrique i wen-id-wwiɣ ass-akini i d-nesnulfa, i wen-id-nettawi ttṣawer, wa tent-id-nettkumunti de temps à autre, ma tebɣam ad tettɣimam yid-neɣ, kul ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi, ad d-nettawi diɣen les annonces i d-nettaf dakini, llan wid yebɣan ad xedmen leqdicat, llan wid yebɣan ad zzenzen kra, ad ten-id-nettawi, ad ten-id-nesdukul dakini di ttawil-akini i nexdem di YouTube. Voilà. Tanemmirt-nwen. Ad ɛeddiɣ tura ad xeẓreɣ Yeɛla Seklawi d acu i d-yenna, yenna-d le son il est bon, tanemmirt-ik. Tu penses que le recrutement, est-ce qu'il peut jouer et pour terminer quand ils vont commencer le championnat? Voilà. Aya d Dda Saɛid, lɛeslama-k a Saɛid, wid n tekcem-d, Tizi Wezzu Info, voilà, ce sont toujours les mêmes joueurs, tanemmirt, lɛeslama-k, wid keččini. Donc, ad uɣaleɣ ar Yeɛla Seklawi, yenna-d i lweqt ara bdun le championnat, nniɣ-ak-t-id, le championnat, le communiqué aneggaru, la réunion, le bureau fédéral, la FAF, yenna-d ad yebdu le championnat officiellement, à travers le communiqué-nni, le 19 septembre ara yebdu. Donc, d acu kan, yezmer lḥal tura avec l'introduction de la VAR, axaṭer la VAR kran-tt-id, ad ttruḥun ttawilat-nni deg unnar ar wayeḍ, u diɣenni ur zmiren ad tt-sxedmen i inurar merra. Donc, ad organizin inurar uɣur ara t-awin, ce qui suppose tirebbuyaɛ ur tturarent ara deg yiwen wass. Ur tturarent ara deg yiwen wass, ad tent-fractionnin, ad sen-nini tlata ad urarent ass-akini, tlata azekka, tlata zrazekka, sur 3 jours, neɣ rebɛa, rebɛa, snat, snat. Ça dépend, bac akkenni ad zemren ad qablen ttawilat akkenni, xaṭer c'est des moyens lourds, bac ad sxedmen la VAR. Voilà d acu ara k-id-ǧawbeɣ. Ma d tarbaɛt n la JSK, normalement, nekkini akken ttwaliɣ, nniɣ-awen, nekkini jujiɣ-tt à travers le match-nni i d-yellan, timlilit tis tlata i turar la JSK dihina di tmurt n Ṭṭurk, contre, amek i s-qqaren, tarbaɛt imi qqaren Al Dayed, anda terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen, iswiyen i d-yewwi Berkan, Boualia akked Boualia, icba-yi-d Rebbi turar mliḥ. Donc, nekk teɛǧeb-iyi dinna, ma yella tturaren akkenni, garanti le podium, imahat ad tuqem, ad tessiweḍ ɣur-s. Tetturar, lmuhim tetturar mliḥ, d lɛali akkenni. D acu kan, tura ula d les équipes nniḍen, yezmer lḥal tturarent mliḥ. Tura nekni, d ayen walaɣ par rapport ar amek i ttwaliɣ la JSK iseggasen-agi ineggura, di lmatch-nni wis tlata nniɣ-awen i turar di Ṭṭurk, tban-d turar mliḥ. Acuɣef? Nniɣ-awen-id, les ingrédients n wurar lɛali yella-d. Tamezwarut, les passes gar les joueurs, les 1-2, 1-2, 3, 1-2, 3, ttempassin bien ayennat. Tis snat, ttṣuntrin, il y a des centres, ad ṣuntrin, ad yernu ad s-iceyyeɛ abalun, ad s-yeɣli ɣer uqejjir-is. Tis tlata, ttgennizen s uqerruy, ttawin-d, neɣ ssawaḍen, xeddmen des occasions de but. Plus diɣen ttirin, donc, mbibɛid, donc, des tirs de loin. Ttseggin, c'est l'une des occasions bac ad d-tawiḍ les buts. Donc, voilà, plus ttilint-d des initiatives individuelles, akka am Boualia imi d-yewwi iswi-nni, pratiquement yedribli-d rebɛa yemyuraren l'équipe adverse, umbeɛd yewwi-d le but. C'est ça, hein, c'est waki le football. Donc, ijba-d Rebbi, c'est bon. D aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ur ẓriɣ ma tzemrem ad tessiwlem. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-i dagini. Ur ẓriɣ ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-ikumunti d acu i d-newwi akkit. Aql-aɣ dagini, ad rjuɣ ciṭuḥ, ad rnuɣ ciṭuḥ yid-wen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-i dagini yid-wen. Voilà. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen. Akka, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.